Good morning, good morning. Mwaziko banji. Amala onzanga. So, lelo, it's our first day. Challenge yatu. So, we've already started receiving videos from one trainer, but we had a query. Yochokera kwa trainer so mama dandaula. Amafunsa kunena kuti nanga popeza enafe sifo onda mutithandiza bwanji because mukufuna anthu odaziluza weight. So we had to sit and talk with my friend Connex. There we came up with the idea yonena kuti okay, because it's just the beginning of the challenge. Tinaganiza kuti tisinthe lamulo lake la challenge imene iyi. There we came up ndikunena kuti anyone else wants to participate, apange, they should take part in it. We're not going to be looking for people kuzibanga mecha kutitumizira sitizifuna tukuti aluze weight kapena atani. Tizipita ndikusankha anthu through their consistency throughout the journey. There every 2 weeks tizisankha anthu amene anali consistency ndi ma workouts awo, their workouts routine every 2 weeks. Kuti kama mwapanga ma workout 8 pa 2 weeks, then wina aliyense mwapitirira ndiniyo ndi ma workout ambiri tizisankha anthu ngatati tisankha anthu amene kuti out of all the videos anthu amene atitumizira ma workout routine yawo munali inuyo kuponsera wina aliyense, we'll be going with that. Kama tumizeni yote ni kuponsera wina aliyense, we'll be going with that as well. Kupangira kuti anthu ena asamanyinyirike kunena kuti yayi munakondera anthu otani, anthu onenepa, ife onda munatiswaya, ife sitizitengera sizitengera zimene zozo panopa tasintha malamulo. Mene mukumveramu ndi mene malamulo atani, ndi mene malamulo ayendere panopa. Ndi aliyense amene afuna kutenga mbali, tengani mbali. Pangani ma exercise amene mukufuna kupanga, pangani zimene mukufuna kutani, zimene mukufuna kupanga. Ife sitizitengera chani, sizitengera munthu kuti waonda kapena munthu watani. We'll be just going ndi chani, ndi consistency yanu, ndi ma workout amene mwapanga oposera wina aliyense pa 2 weeks. Ndi amene muzilandira mphotono. Ndeko amene anali akudandaula amafunsabe, ayi ndithu funsani, pitirizani kufunsa, kufuna joinani. Challenge yangu yamba kumene kamujoina mawa, kamujoina next week ndikupanga mauchene ma workout ambiri oposera wina aliyense zili ndinu. Ife tilandira wina aliyense. We're still looking forward kuti tilandire ma videos ena ndi ena. Ndiye mwakumana nonse mukhale ndi tsiku labwino. Bye.